Nyob zoo tsaus ntuj tag nrho rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus. Nyob zoo tsaus ntuj rau sawv daws ne yom. Hnub no kuv nyob tom hoob kas los hauj lwm kuj ntau thiab ces tsis muaj lub sij hawm yuav los tham txog kev cai dej choj rau peb tau kawm tau mloog ua ke. Yog li ntawd, kuv thiaj li muab lub sij hawm thaum tsaus ntuj no, tam sim no twb yog 10 moos na, 10 moos ib tag hmo lawm, xav tias yuav pw tab sis mas kuj xav tias muab ib qho coj los tham rau peb tau kawm tau mloog ua ke tso mam li pw no na yom. Yog li ntawd hnub no kuv los tham txog me ntsis sab kev cai dej choj rau peb sawv daws tau kawm ua ke yom. Ua ntej tshaj plaws kuv thov kev pab los ntawm nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Thov nej pab mus saib, pab txhawb nqa kuv thiab vim rau qhov tam sim no kuv tshooj YouTube no tab tom yuav phaj, tab tom yuav puv uas 4000 xuab moos yom. Tshuav li peb plaub puas xuab moos ntxiv xwb ces nws puv lawm. Yog li ntawd, thov nej ho ua dej siab txhawb nqa kuv thiab, thiab cia siab tias tej zaum nej yuav txhawb nqa kuv li no mus li yom. Yog tias muaj dab tsi nej ho xav paub, xav kawm no los nej sau ntawv tuaj rau kuv, ces yog yam twg yog tias nws naj xom cai yom, thiab tsim nyog muab coj los tham ces kuv yuav muab coj los tham coj los piav rau peb ua kev kawm. Ho yog leej twg ho xav tau kev pab lauj no los sau ntawv rau kuv yom. Kuv tus xov tooj yog 76192689 na, nej sau ntawv los yog hu xov tooj tuaj rau kuv, tus npawb no yog npawb vam ap tib si na. Nej hu tuaj rau kuv peb mam li pab sib sab laj txog nej qhov teeb meem hais tias yuav daws li cas thiaj li daws tau no na yom. Ces hnub no nyob tom tsev ces kuj a xais lub mais no na, lub mais no yog lub mais kuv xij hu nkauj ua si ces kuj a xais lub mais no coj los tham yom. Sim tham seb ho puas zoo na, ho nyob tom hoob kas ces kuv tsis siv mais li na, kuv cia li tham xwb. Kuv pom muaj ib tug phooj ywg yog nws comment rau kuv hais tias, kuv xav noog hais tias yog ib niam txiv sib yuav lawm es nws niam nws txiv faib av rau nws, rau nkawd yom, xwb tsis yog nkawd khwv los puas hu ua hais tias yog xis xum xaab no na yom. Raws li qhov comment uas nej saib ntawm no na, nej saib ntawm qhov comment no yom, ces nws sau ntawv li no tuaj ces kuj pes naj xom cai, ces npa has no kuj tab tom npaj tau ib qho hais tias yuav coj los tham rau peb mloog ces pho di tus kwv tij no nws ho sau ntawv no tuaj thiab no ces kuv thiaj tias yog qhov ces muab qhov no coj los tham teb nws qhov lus no tag tso. Tom qab ntawd no ces kuv mam li mus tham qhov teeb meem ntawd no yom, rau qhov teeb meem ntawd ces nws yeej keb khias rau qhov no thiab no na. Ces hais txog ntawm tus kwv tij koj qhov lus noog no na yom, koj hais tias yog tias yus sib yuav lawm es khoom na muaj ib thaj av yog yus niam thiab yus txiv muab pub rau yus, muab pub rau yus ib niam txiv no na yom, raws li kuv nkag siab koj sau na, es puas hu ua tias yog xis xum xaab no na yom. Ces qhov no ces kuv ua ntej tshaj plaws ces kuv xav kom nej nkag siab lo lus hais tias xis xum xaab yog dab tsi tso no na yom. Xis xum xaab no ces nws yog pes lawv hais tias pes xab xum npab los yog lais hab khoom huj phuam mias thi has mas daib phais las teej nas, los yog hais tias pes lais daib thaaj mab khoom phuam lwm mias thi daib mas las teej nas no na. Ces nws muaj ob nqi os, ib nqi ces lawv hais tias yog huj phuam mias has mas daib huam kas, ib qho ces lawv hais tias pes lais daib thaaj mab khoom phuam lwm mias no na, thi has mas daib las teej nas. Txhais tau hais tias xis xum xaab no no mas tsis tau txhais hais tias yuav yog ob leeg khwv thiaj li hu tias xis xum xaab xwb yom. Txawm tias tus niam ib leeg khwv los yog tus txiv ib leeg khwv xwb los yog tias khwv tau los tom qab sib yuav lawm ces nws yog xis xum xaab tag nrho no yom. Ces ua ntej tshaj plaws kuv xav kom nej nkag siab qhov no. Ces thaum no no ces los teb koj qhov lus hais tias ua li qhov av uas yog niam thiab txiv muab los rau nkawd ib khub niam txiv no ne puas hu tias yog xis xum xaab no na yom. Qhov no no ces peb yuav tsum tau los saib qhov tseeb hais tias ua li thaum niam thiab txiv muab no ne, niam thiab txiv muab rau tus tub los yog muab rau lawv tus ntxhais los yog tus nyab xwb, los yog hais tias muab rau nkawd ob leeg os. Ces peb yuav tsum los ceev nyiaj qhov no kom zoo na. Yog hais tias muab rau ib tug xwb, zaum no piv xam tias o sib yuav ces tub thiab nyab na, hnub no neb los ua neej lawm ces kuv muab qhov av no ua rau kuv tus tub tug na, ces muab rau kuv tus tub. Es neb yog neb tseem sib hlub tseem nyob ua ke mus no ces neb kuj txwm nyob ua ke ob leeg li ntag, tiam sis hnub twg neb sib nrauj ces qhov av no kuv tus tub li xwb os. Yog tias nej muaj lus tso cog tseg li no, muaj phas nyas las thas hab hmub los yog tias muaj npu npun thwj, muaj xas nyas tseeb zoo tseg lawm no ces qhov av no nws pes xab dawm no na. Kom nej nkag siab li ntawd, nws pes xab dawm. Tab sis yog tias thaum nej muab ntawd nej hais tias muab qhov no rau neb na, muab qhov no rau neb ib niam txiv na, neb coj mus ua vaj ua tsev, coj mus ua noj ua haus na, ces nws kais pes xis ntxoov xaab na. Yog koj muab moj rau lawv, koj nyob rau lawm ces nws pes xis ntxoov xaab ntawd khwv nkawd khub niam txiv no na yom. Ces qhov no no ces kuv teb koj lus ces nws muaj ob nqe li no, ces kuv tsis paub tias xyov koj mais theem li cas yom, tab sis kuv teb ob nqe no kuv xav tias tej zaum koj to taub lawm no na. Cov niam cov txiv uas nej los saib kuv xav tias yog kuv teb li no ces tej thaum nej yuav nkag siab lawm hais tias li cas thiaj li hu tias xis ntxoov xaab no yom. Ces qhov no no ces peb Hmoob no ces peb muaj lawv hais tias khoom phim cuam na yom. Thaum ib khub niam txiv twg los yog peb tus ntxhais mus ua neej ces peb phim cuam na. Peb phim cuam no no ces yog tias nyob rau hauv cov ntawv phim cuam nej sau hais tias khoom phim cuam rau tus ntxhais thiab tus vauv mus ua neej, lub huas qhov nej sau li no lawm ces tag nrho ib puas tsav yam ces yog xis ntxoov xaab du lug xwb na. Nej yuav ab hais tias yog nej muab rau nej tus ntxhais xwb ces tsis sib nrauj nej yuav rov qab npog, tsis tau na. Yog nej yuav muab rau nej tus ntxhais xwb mas nej tsum tias muab rau tus ntxhais mus ua neej xwb no, mas tsis muab rau tus vauv. Yog tias hnub twg tus vauv tsis hlub nej tus ntxhais lawm cov khoom no nej yuav tsum yuav rov qab. No yog nej sau hais tias muab rau tus ntxhais coj mus ua neej xwb no ces txhais tau hais tias yog tus ntxhais ntiag tug xwb, pes xab dawm khoom tus ntxhais. Hnub twg sib nrauj lawm ces tus ntxhais yuav tsum coj rov qab kom tag nrho. Yog hais tias nej sau hais tias phim cuam rau tus ntxhais thiab tus vauv mus ua neej no txhais tau tias yog nkawd ob leeg li lawm ces nws kais pes xis ntxoov xaab no na. Ces qhov no ces kuv tham phwj hais tias yog tias tom ntej no leej twg muaj tub muaj ntxhais es xav quav tub quav ntxhais es xav ua kom meej tseeb txog npa nham xis ntxoov xaab no na yom. Rau qhov tias cov niam txiv uas lawv muaj nyiaj lawm lawv pab txog tej lub tsheb loj, pab txog tej lub tsev npaum ub npaum no lawm tsheej ntau pua lab twb twb lawm los lawv yeej pab no na yom. Tiam sis koj pab mus nyob ua ke hnub tsis ntev hmo tsis ntau tus vauv los yog tus tub no ho tsis txawj xav tsis hlub nej tus ntxhais los yog nej tus muam, thaum kawg sib nrauj sib tso lawv tseem teeb cov khoom vaj khoom tsev no thiab no na yom. Yog tias leej twg ho xav tias o muab rau nkawd lawm hnub nkawd tsis sib hlub los puas chawj. Ho yog leej twg ho tias o yog ua li ko ces peb yuav muab rau peb tus ntxhais xwb no ces nej yuav tsum tau hloov qhov kuv hais no. Nej yuav tsum tau hloov nej cov npau npas thwv, nej yuav tsum tau hloov nej cov khoom phim cuam, nej yuav tsum sau li kuv hais no mas. Yog txog thaum nkawd tsis sib yuav ces nej muab cov no coj los eeb ees na, nej hais tias nej thaum peb yeej sau hais tias muab rau peb tus ntxhais coj mus ua neej xwb, peb tsis tau hais tias muab rau peb tus ntxhais thiab tus vauv, ces qhov no ces peb muab rau peb tus ntxhais xwb ces nws pes xab dawm ntawm peb tus ntxhais xwb na yom. Mas nws thiaj tau na, qhov no ces kuv hais phwj pes npun hias yom, tiag tiag no ces tej no ces tsis qhuas hais, tab sis kuv hais phwj tias kom tsis txhob muaj teeb meem no xav, es tom qab ho muab ua teeb meem ua ntxhov ua ntxeg yom. Ces yog koj sau laj iaj li no ua ntej lawm no ces nws yog ib qho zoo tshaj yom. Tiam sis mas vim li cas kuv ho tsis xav neb nam kom nej sau li no? Yog thaum nej sau li no lawm no ces ua rau nej tus vauv los yog nej tus ntxhais no nws me siab rau nej ua niam ua txiv tias o ua cas niam thiab txiv ho tsis hlub kuv li cas ho muab rau kuv poj niam los yog kuv tus txiv xwb ho tsis muab rau wb ob leeg no ces yuav ua rau lawv ib khub niam txiv no me siab no na yom. Ces qhov no no ces kuv tsuas qhia rau peb kom peb paub xwb, tsis txhob xyaum yog ib qho zoo dua na. Yog tias muab lawm ces muab rau nkawd ob leeg kiag no na yom. Kuv los teb cov lus no tag lawm no ces kuv los muab ib qho ko la ni xwm xam los yog ib qho teeb meem uas nws tshwm sim los coj los tham rau peb, nws yeej qhaib khwv li no thiab yom. Zaj keeb kwm no no mas muaj ib khub niam txiv, nkawd sib yuav yom, nkawd sib yuav, lam caj tias nkawd sib yuav lawm no ces tsis yog ua ntej thaum nkawd yuav sib yuav no ces tus tub, tog tub na, tog tub uas yog nws niam los yog niam pog no tau muab ib thaj av rau nws tus tub na. Txhais tau hais tias ua ntej thaum nws niam no laus laus es ua ntej yuav ncaim ces nws muab nws tej av no faib rau nws tej me tub me nyuam na yom. Tab sis mas cov av no tseem ua nws niam npe. Yog hnub twg nws niam no tuag lawm no ces mam muab rau lawv qhaj tua, tab sis mas muab rau lawv es yog phwj hais tias ua leej twg ho toob kas siv ua vaj ua tsev los thiaj tau ua rau no na yom. Ces tus niam no tau faib thaj av rau tus tub, tau faib thaj av rau tus tub, tab sis ua tus niam npe no na. Kom nej nkag siab hais tias thaj av no ua tus niam npe, tab sis mas muab ua rau tus tub ua tus nam xaib, ua rau tus khub khoom mus no na yom. Lam caj tias muab moj rau tus tub lawm no ces tus tub kuj mus yuav tau nyab los txog na, yuav tau nyab los txog ces nkawd kuj, tus tub thiab tus nyab no kuj tau mus ua tsev rau thaj av ntawd na. Cov nyiaj coj mus ua tsev no no ces kuj yog nkawd khwv los thiab kuj yog tus nyab no nws coj tom niam tais yawm txiv los, nws muab nws tej saw kub los ub no tej muag coj los ua ces nkawd ua tau lub tsev no. Ces lam caij nkawd ua lub tsev no, pho di lub tsev no ywg luag tiav xwb no na, ywg luag tiav, tiav pab mas li 80 percent ywg luag tiav lawm. Ces thaum no no ces niam pog no xav txeeb lub tsev no los mas, ces hais kom tus tub no muab tus nyab nrauj no na, hais kom tus tub muab tus nyab nrauj, nkawd ib khub niam txiv yeej zoo zoo tsis muaj dab tsi os. Ces tus niam pog cia li rau tsis rau tus tub hais tias kom tus tub cia li ua phem rau tus nyab muab tus nyab nrauj no ces tus tub cia mus hauj lwm los los tsis los nrog tus nyab pw tsis los nrog tus nyab li ces cia li mus nyob tom niam pog xwb ces ua mus ua los ces nkawd tsis sib haum na yom. Nkawd tsis sib haum. Ces thaum no no ces thiaj li tias yog qhov ces sib nrauj, nyob tsis tau ua ke ces sib nrauj. Sib nrauj no ces niam pog hais tias qhov av ntawd yog niam pog li xwb, niam pog tsis tau kom nkawd los ua tsev, nkawd ua rau ces tus nyab cia li tawm dawb dawb xwb ho lub tsev ces niam pog lawv yuav yuav no na yom. Ces thaum no ces tus nyab nws kuj hais tias ua li ntawd mas tsis ncaj ncees lawm vim rau qhov tus nyab no nws tau los khwv nws tej nyiaj hli, nyiaj nws khwv tau tsawg npib tsawg xu los nws yeej coj los ua lub tsev no tag nrho xwb. Tsis tag ntawd los nws tseem muab nws tej nyiaj uas nws niam lawv muab rau nws na thiab nws tej saw kub los coj los ua lub tsev no tag lawm, yog kom nws tawm dawb dawb xwb ces nws tsis pom zoo na yom. Ces thaum zoo li no ne, nyob rau kev cai lij choj ne rooj plaub no nws ho yuav mus li cas na yom. Ces qhov no no ces kuv haib thab sa na, nais tha na hais tias peb tsis yog xam na, peb tsis yog xam, peb tsis yog cov nyob hauv tsev txiav txim, tab sis peb yog cov pab kev cai lij choj no na, peb yog cov pab cuam kev cai lij choj. Es thaum uas tus poj niam los yog tus niam tsev no tuaj cuag peb lawm peb ho yuav pab nws li cas no na yom. Ces qhov no no ces thaum tus no, tus uas niam tsev no tuaj pw xam rau tus kwv lij choj ces tus kwv lij choj thiaj tau noog mus hais tias ua li thaum koj yuav muab nyiaj coj los ua lub tsev no, nej puas tau sib tham, puas tau kev pom zoo ntawm sawv daws los yog hais tias neb cia li ua neb xwb no ces tus nyab no hais tias thaum peb yuav ua lub tsev no no mas peb yeej sib tham lawm, peb qhov qhuas peb yeej sib tham lawm, yeej pom zoo rau wb ua wb thiaj ua na yom. Yeej pom zoo rau wb ua wb thiaj ua. Ces tus kwv lij choj thiaj rov qab noog ntxiv hais tias ua li ntawd thaum neb ua lub tsev no ne, niam pog puas tuaj pom thaum neb pib ua los yog tias niam pog yeej tsis pom li, nyob nyob niam pog tuaj txog neb twb ua yuav tiav niam pog mam li tuaj thuab xwb. Thiab koj tus txiv ne, ho puas pom zoo rau koj ua no ces tus niam tsev no thiaj teb hais tias hnub uas tsa ncej tsev ua tsev tshiab ntawd na es lawv tias tsa tus xaus lam na yom, tsa tus ncej tsev uas yuav pib lub tsev no, ces niam pog txiv yawg kwv tij sawv daws yeej tuaj huaj phij thi ntawd rau qhov tias Nplog no mas hnub lawv yuav tsa tsev mas lawv kom tsom huaj tuaj xuj, lawv tsom huaj tuaj xuj tag lawm ces lawv mam tsa tus xaus, lawv tias xaus ej na yom, lawv tsa tus xaus tsev no tag mas lawv mam lawm ua no, lawv nrhiav sij hawm zoo los tsa tus ncej no tag ces mam lawm ua. Ces hnub uas lawv ua phij thi no ces niam pog los rau txiv yawg kwv tij cov muam lawv sawv daws yeej tuaj huaj phij thi ntawd no na, yeej tuaj huaj phij thi ntawd. Ces tus txiv ntag yog tus khum cov koj mab kos no ua tsev, phoom lub tsev no yuav tiav li no no los mas, tshuav kiag qhov tias tha xim thiab ntaus phe das ntej lawm xwb lub tsev no na. Ces yog muab ntaus ua mus lawm qhaj ces nws yuav nkag thaj tsam li 400 tawm lab rau 500 lab na. Ces thaum zoo li no no ces tus kwv lij choj thiaj tias yog tias li no no ces pab tau no na yom. Ces pab tau no ces tus kwv lij choj nws yuav pab li cas no ces kuv yuav muab qhov tham tham qhov no rau peb hais tias nyob rau kod mais lawm ces lawv hais tias qhov av no yog niam pog li tiag, yog niam pog li tiag. Niam pog no yog tus tswv av lawm, niam pog no muaj xib xib qaj, yog qhov no peb yeej nyom hab hais tias niam pog muaj xib xib qaj. Tab sis mas hnub uas ua lub tsev no na, uas li lawm ua lub tsev no niam pog twb tau tuaj huaj ua cas niam pog ho tsis pab thuab, yog niam pog tsis pub tus nyab no ua lub tsev rau niam pog qhov av no na yom. Ua cas niam pog ho tsis pab thuab hnub ntawd, niam pog ho tsis hab hnub ntawd, yog niam pog txwv tsis pub ua tab sis tus nyab cia li los ua, zaum no niam pog fooj li no kom tus nyab tawm ces yog lawm. Tab sis hnub ntawd niam pog twb pom zoo kom ua ne, ho tus tub no los twb yog tus khum cov nais xaj no ua lub tsev phoom lub tsev no tiav, es lub tsev no ho yuav tiav lawm ces niam pog lawv ho has lwab, lawv ho has lwab es dua ab hais tias lawv no yog cov khoom kas mas xib thi dis ces lawv yuav ntiab tus nyab no tawm es phwj kom lawv tau lub tsev no. Txhais tau tias lawv muab lawv qhov av no coj los has phum pab nyuj xwb ces qhov no ces nws tsis ncaj ncees lawm, nws tsis ncaj ncees lawm. Yog li ntawd yuav ua li cas? Qhov av no thiab lub tsev no yuav tsum tau, yog tias niam pog lawv yuav yuav lub tsev, niam pog lawv yuav tsum tau ntxiv cov nqi lub tsev no rov qab rau tus nyab, ces lub tsev no moj rau niam pog lawm. Ho yog niam pog lawv tsis zoo siab li ntawd, Ces lub tsev thiab qhov av no tsuas tau muab muag, muab pab kaj muag, muag tas ces mam li muab coj los ti mus lawv qhaj tias seb qhov av no raug mus lawv qhaj li cas, lub tsev raug mus lawv qhaj li cas, ces xuaj ntawm lub tsev ces muab rau tus nyab no los mas yom. Tab sis ntawm cov nyiaj no no ces kuj yog nkawd muab, tus nyab li liab muab nkawd cov nyiaj uas nkawd khwv tau los thiab no ces liaj ntawm nkawd ib khub niam txiv ces nkawd yuav sib faib li cas los puas chawj nkawd. Tiam sis npa nha ntawm niam pog na, niam pog yuav tsum tau muab coj los faib li kuv hais los no mas nws thiaj ncaj ncees no na yom. Mas nws thiaj ncaj ncees, vim rau qhov hais tias niam pog no pes tub hej na, kom nkag siab tias niam pog no yog pes tub hej ntawm qhov qhab niab, niam pog pes tub hej. Niam pog no twb paub hais tias niam pog no yuav tsis pub tus nyab no ua lub tsev rau qhov no ua cas thaum pib niam pog ho tsis hais. Niam pog ho cia tus nyab no ua lub tsev no yuav tiav niam pog mas hais, yog li qhov niam pog no mus xwm tau qhuam xi hais, niam pog no txij tab na, niam pog no pes tub hej ntawm qhuam xi hais na yom. Ces qhov no no ces thaum tus thab nais no muab qhab pwm xas rau tus nyab no tag, tus nyab tias, o, yog qhov li ces thov kom tus thab nais no mus pab hais, mus pab hais cov teeb meem no no ces thab nais thiaj tau mus pab hais. Ces rooj plaub no no ces kuj tham tiav kuj tsis mus txog hauv xam tiam txim ne yom. Thaum tus thab nais mus tham ces tus thab nais nyob sij hej leb phum no tuaj mus rau tus niam pog li ces thaum kawg niam pog lawv kuj nyom yom, lawv kuj nyom ces lawv kuj tau muab lub tsev, lawv kuj tau ntxiv cov nqi lub tsev no rau tus niam tsev no, tab sis lawv ntxiv tsis tag vim rau qhov tias yog tus tub li thiab ces lawv ntxiv ib nrab ntawm lub tsev no rau lawv tus nyab, ces tus nyab kuj tawm lawm na yom. Ces qhov no no ces muab tham hais tias zoo yam li qhov puas tab tus kwv tij ntawd nws noog tuaj hais tias qhov av uas niam pog txiv yawg faib rau nkawd xwb es puas yog xis xum xab na yom. Ces qhov no ces nws qhaib khwm li qhov puas tas yus thiaj tias, ua yog qhov ces kuv muab qhov no thiab qhov puas tas coj los tham kiag ua ib khib luam ua ke rau peb, phwj kom peb pom ob peb npa nha ua ke nyob rau qhov no hais txog lub xis xum xab los yog li tias khoom phij cuam los yog tej niam txiv pab rau txij nkawm na yom. Ces zoo yam kuv hais los no na kwv tij na, yog hais tias nej tsis pub lawv ua av, lawv ua vaj ua tsev tsis pub lawv ua qoob ua loo rau nej thaj av, tsis pub lawv cog txiv hmab txiv ntoo rau nej thaj av, hnub nej mus pom kiag na yom, hnub nej pom kiag ntawd nej tsum thuab hnub ntawd thiaj tau na. Nej mus pom kiag ib yam tsis no nej qhov av no nej pom hais tias lawv luaj tuaj dhau uas yog lawv cog txiv xyoob txiv ntoo tuaj dhau nej ciam dej ciam av uas nej tsum mus thuam lawv hais tias koj ua tuaj dhau kuv li na, nej tsum thuam hnub ntawd mas thiaj yog. Ho yog nej tsis thuam hnub ntawd nej cia cov txiv dab txiv xwm cov txiv hmab txiv ntoo no twb loj tiav, twb yuav tau noj lawm nej mam li mus hais, ces thaum no ces nej yuav tsum thub them lawv cov phum lab puj, lawv cov phum xis hais no rov qab rau lawv mas nej thiaj muaj sib aus nej qhov av rov qab no. Ces puag li lub tsev puas tab los tib yam nkaus. Koj twb pom lawv ua puag thaum pib koj twb tau mus khaub huam lawm koj tsis hais na yom, es koj cia lawv ua twb tiav lawm koj mam ho mus hais tsis pub lawv ua no ces nws tsis thwj toob lawm no na. Nws tsis thwj toob ces txhais tau tias koj pes tub hej lawm na, koj pes tub hej ntawm khuam xis hais lawm na yom. Yam li peb Hmoob no tib yam li nyuam qhuav kuv piav tas los ntawd uas yog tias koj, peb Hmoob no mas tej thaum mas lawv cog txiv hmab txiv ntoo los yog cog ntoo yas ub no tej es dhau tuaj rau koj ciam dej ciam av na, koj pom pwb hais tias dhau lawm koj tsum thuam lawv, hais lawv mas thiaj li yog. Yog koj twb pom thaum lawv luaj tuaj dhau uas li koj pom thaum lawv cog tuaj dhau es koj tsis hais es no lawv tej txiv hmab txiv ntoo no twb loj tiav tas lawm twb yuav tau noj lawm koj mam ho hais tias dhau tuaj no ces thaum no ces koj yuav tsum tau xub xwm lawv cov khuam xis hais los yog tej txiv laj txiv xwm uas lawv ua tuaj dhau ntawd rov qab rau lawv mas koj thiaj muaj cai yuav lawv qhov av no. Ces nyob rau kev cai ces nws mus li ntawd na yom. Ces qhov no ces kuv muab tham ua ib clip li no coj los rau peb sawv daws vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav kawm tau me ntsis me ntsis, tsis ntau los twb tsawg yom. Phwj pes npus hias yog tias yus ho muaj kwv muaj tij los muaj kwv tij neej tsa leej twg ho muaj plaub ntug teeb meem uas nws qhaib khwv li no los kuv xav tias tej zaum yuav pab tau rau nej yom, pab tau rau nej kom nej ho pom qab hais tias yuav daws qhov teeb meem no li cas yom. Yog li ntawd sawv daws noj qab nyob zoo na yom. Clip no ces kuv muab tham los tso tseg li no, kuj lig lig lawm thiab tsam no ces li kuv hais ntawd twb 10 moos tawm yuav muaj 11 moos yom. Kuj los tham me ntsis no rau peb, ces dhau no mus lawm no ces muaj dab tsi no los peb mam li sib sau ntawv sib tham ne yom. Es nco ntsoov na, txhob hnov qab mus pab txhawb nqa kuv, pab saib kuv thiab. เพื่อเป็นกำลังใจ rau kuv yom, rau qhov kuv tus YouTube tab tom yuav phaj kod no na. Qhia rau sawv daws paub li ntawd, vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav txhawb nqa kuv, kom kuv thiaj li muaj lub dag lub zog los piav ua ntu zus rau peb sib cog kawm lawm yav tom ntej yom. Sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm clip na.